tuia ina. Na ngai whaingatau Samoa wo umau na tofi. Nei whai iai se tala ai se selo na whātulanga. Na whai lea malate o le au au. Awa manatu I mamalu o lo tātou wa tua sili sili. O le tua e ou le langi ma le lalolangi. O le tua na whaia o tātou tangata. O le tua e ou le polokalame o tātou iai le tae ao le nei. O mai alalo na mamalu ia se o tātou. Ma futai. Au ato e saunga. O le tina. O le uso. O le tua whawhine. A o se tausonga. Ma se uo wa mamae ma pele le tātou mafutanga I le tae ao le nei. Le tina I a penseki. Tahali. Suputala. Tiamu. Paali. Sa pengalo pinangalo. Ole antantu wa e ilentua. Si ave se tanto mua ma se tanto fasao. Awa o ia wa te tau ia le biinga I le tai ao le nei. Ao le fai tauina le fionga le tua. Apenga ia I o tō pinangalo. Te mala au lo tō pa ia ma lo tō mamalu se o tanto tutu lai. Awa fai tanto te ola. Tanto te ola mo le li. Ia fai oti. E oti mo le li. O le nei. E ola pe oti I tanto. O tangata la mo le li I tanto. Awa o le mea lava lea na mali ua I ke riso. Ina ua toe tū mai ai. Ma ua soifuai. Ina ia whai o ia mali e woti. Atoa mai e wola. Le atua e o mātou tangata. Mātou te balaulia la ua fio. Mātou te whawhetaia lo walo Jesu Keriso. O le na maliu. O le ua te soifua manu maro. Ina ia whailoi o mātou tangata o totoe le ere. O oe lavo lo mātou wala. O oe lavo le ukumoni. O oe lavo le Hamilton. Io mātou whaia lea. Mātou te paraulia le ngango la ufio le tai ao le nei. Awale tai te ingo le nei mafutanga. Se ia o oe lona whai wina. Ia te oe le ni inga.
presence of God. In this very moment, we come together as one before God. Oyo le atua. Le atua tolu kasi. E a matu kulanga no wolofa e a matu kulanga no kulanga. O fai oe ma mea matu te no foi. Le atu kulanga ma mea kulanga. Ao le whanau mai maunga. Ao le whaia oe le sampu. Ma le atu lau lau ma vai tafe. Oe o le atua e whaavau, Na e whaia le tangata ia fōlinga i ate oe. Ina ia toi whaafori atu e le tangata le viinga i ate oe. Na e tuina i le amatanga. E leo mangalue. O oe o le atua na e te tofi. Ka e wala wina. O oe foki o le atua e te whamanu e. O mātou ua ngaia, mawangaia le tino o le mātou waka whine. Ao se tua whine, ao se uso. Ao se whanau o mātou ai. Lo mātou atua. Na e wala wina o i. Nanga lue o ina. Tonu o le malo. Tonu o le aina. Nā sia whoki lau ngāru e ngamalau e kāsi. O lo ngāru lue ai pēa lo wainga i te pētai. Vi ia masana ia oe le tuona manu. A wana le se nolo o lofa tuno. Mātou te le au ria le tai au. E ui o le loi mata maningi. E ui le whanau no. Ai wa mātou tari tonu i lo whamawhana ina o i mātou. Lo wa nganga whamawhana. Pāwhitai. Pāwhitai ta mā i mātua na whanawina le aku whine. Pāwhitai le ngā ruenga na tapue ai lo na soifua malona o. Pāwhitai na nā waunanga i sosi mea. Kani tonu o mātou loto nā oe e ati lau sila whana i tangata. O le taununga fōi o le tangata o atu leo runga. Mātou tari tonu le atua lo mātou tamā. A whai e te amata mea i tangata. E te le tu lafo ina e te tau le toi fōi atu i atu. Ina wa mātou tari tonu ma whātou tūma. Masala mō i amsa. Te tala le whai to a wa umana e whe tala i Yesu. O oe o le ala o moni ma le ona. E le ai se tasi e watu lota ma. E ai le ui atu i ate o. Mātou tali tonu le atua i lo whamau. Mātou tali tonu i lo le rei ma lo rofa. Pala au ala o auna. Mātou te tufa tasi le nei taia. Se e whamanuia le atua i o tamata. Whamanuia i lo wainga o poto. Whamanuia i o ma le au mea mamai. Malanga mai, mori mawina le nei tai ao le atua o mai. Ai maisi o na yuso, matua whawhine, malanga mamau mai. Mātou te talo i au whamanuia. O te wala au no suafa pele Yesu ke wiso o le li o le ola. O le li o manuia. O le li o le toi tū manu malo. Se e wha afu i o manuia i lato. Wha tele ma wha upopo lo matu. Wala au i a maua si awa noa i langi o matu tua. I lo suafa Yesu ke wiso. E nara matu wala au i tai au. Tō enga o te toi e le atua. A
Aua ia mai alo ua nganga pa ia e whaawa ua mua muri muri oe lo mata o tua. Manu ia mea uma e tu mauro i inga Yesu Kiriso. Avare ta mago mata mole mata talo o tua. Amen. Amen. Tanto wala lang may namin. Phải tawin no na siyong anin tuwa. Leo kuna may yawa o yawa e faton mo ayo tanto kuna. Na ang oro na finangalo ele na be fano se tas na ya au mai ai alo rangi ne. Ai to e fane atu mo e manuia o le ora e fa pa fonga mai le fai tau wino na fio ngane. Ua mai le mua muan te Salonia. Alona mtau koe wha. Al fai upas fumatolu se yo o elona wha i wini. Usi maian wha fong o a fio ngane tu. O te loto ne yo to wiloa le au soe. Ina mata upu ye o momoe. Ina ne yo to fa no no. Pe o isi le ai so la tu fa moe moe. Awa a fai o tatu tanton. Ua maliu Yesu matoe tu mai. E fa pe fo i ona au mai e le atua fa tasi maia. E o momoe ona o Yesu. Manto te fai atu le nei mea ngā te o tau. Ile a fio ngā le ni. O ilanto o e ola ma to toe. E a fio mai le ni. Tanto te le mua i e o momoe. A wae fio ifo mai le langi le li lama. Ma le alanga. Ma le leo le angelu sili. Ma le pua le atua. E mua fo i ona toi tutu mai o e woti o ia Keriso. E mua fo i ona toi tutu mai o e woti ona o ia Keriso. Ona whafua se i lea, ona amina e o ilanto o e ola, matutoe, patasi ma ilanto i au ina ia fitaiai, ma le liki i le vani monimo. Amen. Ona tanto fantasi pia laba lea maia. O le nei, i o tofu wha mawhanwhanai, i nei upu. O le awhio ma mana le atua. Na au mai e whaton fola wina ai lo soifua mo so uola. Ina ia aua ni o tanto misia le wha moe manuia. Wha moe le lei mo ta penga e le atua mo tanto tanai. Ia wha manuia le atua. Ma ia whetala ia tulo na nganga i o tau whina ngare. E ala i nana upu. Whaita wina i le nei tai au. Hello, my name is Sally Popo. John 14, verse 1 to 4. Do not let your hearts be troubled. Trust in God. Trust also in me. In my Father's house are many rooms. If it were not so, I
I would have told you, I am going to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come back and take you to be with me, that you also may be where I am. You know the way to the place where I am going. Thank you. Whakafonga mai I le whaitau ina le awhionga pa ia le atua. Tusi whaitau, Ioane mata upo se fulu ma le wha. Whai upo mua mua se I whaangata mai whai upo wha. Aua le atua tu wale o tau loto. Ia o tau whaatua tua I le atua. Ia whaatua tua mai fōi ia te au. E tele mea no noho ai I le mautolo o tamaa. Ana le ai. Paua o whai atu ia te outou, o te alu e sauni se mea na nofu ai outou. A whai fōi o te alu e sauni se mea na nofu ai outou, o te toi sau. O te talia fōi outou ia whātasi mau, ina ia iai outou I le mea o te iai ia. Ua outou I loa fōi le ala I le mea o te alu iai. Ia whaamanuia mai le atua I whaitau I ngā mana whionga pa ia. Amen. Mune atu le whaatai whanau. Mune whaaleo ina wha whionga le atua I le tai au. Sisila le tātou polokalani. A whaatulanga le sāwhani ma le upua le tua. Taloa ina ianga mui atu le ngāngo le atua I loto whina a wholawhola ina le whionga. Wala watu ma whaaloalo ia I lātou wa whaatulanga mai tātou polokalani mo le usuina o le pese e mo walunga I le vi inga o le atua ma whaatulanga I fo I le tātou launga I le tai au. Tau ne ia whaamanuia le tua I nāo tō whaafo. La watu ma whaaloalo, lau whaipese. Whaatapenga mai lau whaipese. Le sunga I koe ina I pulenga sa Maria ngā nei, tono ni sina nei. Le sunga I a Ioane Solomon. O ia o le a wholawhola ina le upua le atua. Ia whaamanuia le atua I nāo tō whaafonga. For
Tayatu, Fatulanga Maitatu, Pesefa Monisio, Tayatu Mufanao, Pesefa Moria Lato, Alofana, Yapini, Fide Talam, Tapengalo Finale, Yoda, Tato, Moliatu. It's a time now follow. It's a time fight to toa olo loto. Saudi Italia la bai bai. Amen, amen. I was just pati mole to a child. Yeah, the lady. But I love far to lay. Swafa malota to be Shikiruso tatu faola. Not to let you jealous fat I love for Leo. Ubra Fafela to Chayo tatu Savinga. Yeah, and fat I love for Taingalua. Yeah, for fat I love for Tinaya, Lia Portiaco, Lia, yeah, Malia, Donali. Mese no falo ta Nick. Ia mata te volo le afionga le tua tato paramolongo. Ole o whanau ia e mafuta le ma omla tu tama. O numi Amerika i o saupiti ap tama lole ona no whanau lea. Masare no te whao mo iai mo la ola meto ina te au. I o tia tama loa o whaifi au bea. Te manatu whala nei whanau. E lei tua o ino la te matu e le upo le tu. Ele tu na wa ina le to le upo le to le whanau. E wala e tu lai mai alfa tua ma. A ma losi pela. Ia e le munchara ma lau whanau. A ma nei la whionga le tua tatu no ai tatu vai. E le metu sina a whaila au mai fitu. Pai mai whaila au mai fitu. E sino na leo tau leia. I le sua au le lei. Ma le aso e oti ai, e siri le aso e whanau mai ai. Praise God. Ma mai le poto Solomona, e siri le lei o tau le leia, e sua au le lei. Ai se a tau tala le tau le leia. A tau tala tau le leia, tau tala tangata e ola ya mi o tonu le tu. A tau tala sua au, tau tala le mema mai. Ma le aso e otia, na mai e siri le aso e whanau mai ai. Na ma le aso e whanau mai ai te ngata, na uina mai e le tu, na uia maro na ai. A le aso ni, e le tangata maro uina tangata, o whai langi di wholau. O
O tala na poto Solomona. A fe macha ngata upo. Alo wola ya ke miso. Alo woche o manui. O le oche o manui. Ingelo mata malini ai na nuo. Bo mai masani. Au o mata pena le to le oti o le tangata manui. Peta te whalonga tu spui na whai tau o te tau. Tu se roma sinua whawhaima. Le se da se ola mo ia. Pe oti mo ia. A whai ola mo le li. A whai oti mo le li. Pe oti tātou. Pa mai tu spui o tātou lava o tangata o le li. Tara mai la tu se whai rau. Whai mai e sili le aso. E oti ai. I le aso e whanau mai. Nea mai po, lo wola o ia ke miso, alo o tilo manu. E leo lai whamau, lo whatali mai mo tangata. Sa moa, o tātou lea tunu e whamai le tua. O lau tanga mai lea, o whetia ngai ai, o lau o tua le tapa i teimi o whainata. Teimi o lutia le wholanga, o lau tapa sa lea, o lau taitai le tapa i. A o mai, o ai te malawi, o lau o tua lea. E mai Paulo, tu spai o lama le ngano le tu. Pa mai ia o wai, e whato nuai, e whapoto la mito. E le sauneo ia ngā luenga ni lei malama. E le tu la fo ia le tua Samoa. Ai seara tunu e whaamae o na tangata i le tu. Dala na e ina mita le loto tu spai ia me la fioma le tu. E amo tātou tangata e whaamae le tu. Hallelujah. Me le matusia ine se no vai poi fitu ila u matatu spaya ona faia le yova le to tangata ile fefo le lele ma o manava le manava ola ya teia ma o ve tangata ma tangata ola o le manava ma le ola o le me pule ile tu ele pule tato o le tangata fia malosi fia ma me tu se le to ya le mia fai tangata poto ma tangata malosi matangata magoa awale mita i mena ai mita ina o loa Samoa a fa un tato lole tu e le aso e la au mele tu ya tato ale tata pena Elia pisone na finele tata pena tama loro na finele ina ya me ola fawa o temi na mai e teni a toro temi mai e tangata o temi na tapena pa taile to tangata e o mai fai na ta a le vale tapena tangata la vama le tu bo tala o leo na mai la finele le sa fine sa o la mai le falongo le upo le tu sa falongo yo na matua e le ola fawa e le afi fawa ele si tianga e tatu falongo te anu po le tu e te mili ua yo matoi ma si ti e fo malo le tu o le tau tala yai e tau tala tangata e tau le leia no langa au le tu ala falongo tanu spoi ma tu se fai la mo skulua aleluia a o ti tangata to e fo le fefo le le ai fo le nganga i le tua i le na fo ina mai. Mai a oti tangata, to e foi ele le frefu, ai foi le nganga i le tua, le na fo ina mai a tei. O le tangata ola e pule i le tu. Kai ska. Ala le sa ta pena i lia lan fama. Sa ta pena i tinalea, o le tama la tamalea. Pero o loto matua ia sao le ola fa ma ta jo fa pela ko tato la mo tato o tangata loto pe fe mena ta poia sala mo ina lo samolime le tu la sola le se ti vinino jo fai tu ma la me te loa mai ta la lu scolon o ti tangata mativo la salo pe wa ave la nelu pa te fatto a piram ai oti ma wo tanu mai wa se ori o fa tau nai
O ina te loa. E moni le langi, e moni seo. E leo stala fa po ore le afioma le tua mo te ngata Samoa. Hallelujah. O le tua lalo i upo le tua ia tātou loa e le aso wala au mele tua ia tore. A sali sa le upo le mai fai le moto, fai le matua. Ale. E kala mau nyengi a lewa woks aise. E te mi fata mala tangata, ai le fata mala le tua. Mai dātus pa ia, pa mai o le leo ia Israel. Fa mai e le moe, e le tuli moe. E leo leo me reanga, e leo tātou nganga, e le nana rufafu ma le rufali, e a mata nei lava, a eo le whaamba. Leo ngana le tua ia tātou. Praise God. A whaida leo le tua ia Israel, Samoa o lobo tua lea. Tātou Israelu, whaale nganga. Praise God. O le a whae tupu Samoa. A mapongi o Samoa, to turi na turi bai, se ese papitau, kaise. Langa o le tua leo Samoa. Praise God. Ara whanau tātu spai. O tu tangata motiva. O tangata motiva o la sanu. Amene ai tō mutongi ele mawoa. Ai le mina oti la sanu. Me wa ave a ngeli. Le fata o apirama. Ai o ti tangata tele na mea. Mai tu spai e ua tanu, ua alu se oni. Ua whatau ngai. I siri aisea. E le alofa. E le iloa letu. A tai aune. A le alofa leo letu. Leo oti la fine. Au poto e tatu. Tatu whalongo le a whioma letu. E le toi o ngā tene le mani. Ai au ngai a tau o tai aune. Ka pēngai lo soi fua onga. Hallelujah. I whalongo lo po tangata Samoa. Tangata o tatu wahinga e. I tala no mai. O lo langi nei. Te whai whiwhiringa tangata e pūreo e me vai. E luatu le malo le tua. Le whatani mai le tua. Samoa e. Leise upa pena tuspai. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. E oti loa. Mai tu se e penu tau po iwa. Pai pues e nufu fitu. Pai mai. Peo tau fia mo tangata tasi la te woti. Ai muli ane o le whama sinonga. O tu wato le oti nei. O lo whatani o sinonga le tua mo le tangata. E tata ia tu se e penu tau po iwa. Pai po nusu ma fitu mai. Pai o tau fia mo tangata tasi la te woti. Ai muli ane o le whama sinonga. Pa sino ia. Pa sino e tato. E le ngā tangata lotu. E le ngā tangata le lotu. Ai pa sino a tau fai fiau. Pa sino ma le tua e. E le whai ngofi. Hallelujah. E le wha pitoa ngā tangata maunea. I whiringa le tu. Mai Yesu, la o le tu o se o ngā tanga. E wha alaina oia. Pa futaila le tina o lia o whana. E te talo le tina, te tonu e kalesia, ma futanga no loto a tola na whana. A le whiriwhiringa e whai le whana. Whiriwhiringa e whai to tasa tangata. Pe ngata i ere le upo le tuo, pe lea. Tangata tu spaia e tu tu tai to tasi i le aso whamasino o Jerusalem. E le tu e kalesia, le tu a aima, e le tu a lotu. Ai tu tangata ia e taritari le mesa fai pele lei pele ana. Hallelujah. Ai fa no taun. Siri o le lei o le tau le lei so au le lei. O le aso e oti ai. E siri le aso e fa na uma. Hallelujah. E le fa pe e vai mele tu tangata mo tu ona. A pelo tangata le sau le ola e fa ma. Le ai e fua le tua na vema. E le apea fai au tangata na ko meki le ole fa pa le ai. Te le fai fa le ole ma le tua. Ai sia. Pe ale ole la mi tomo le tua. Pe ale ole le upo le tua. Fai na fola tangata. Ai le ale ma le tua. Hallelujah. Ye no tayami. Le o tau la fioma le tua mo tato. Le mandatu spatu se farina mo tau po sufa. Fai po suma tonu. Ma pe tangata yone moto patamu. O fala mo le leo.
Whape mai e tia. Ie e tusi. Am i e oti o le li e a mata i ona pōne. O wheta lai mai le ngāno le tua. O lato malolo, lato maluenga tinga. O lato maluenga e muli atu ia tinga atu. E mua te mata i le tua. Ai muli e ngā mui. O la le tele o tato maluenga. E le mua maluenga ia toe. Ai mua oi nungo le tua. E tali e tato me sa fai. E le lei pele. A whanong le whioma le tua. Tini le aso e otia. Le aso e whanau mai. Le aso le e mo i lamo oti tenene. A whai mo ta pene loto me le ngama. Wa sa whai le malo le tua. E le ilo e tato. E le ilo e au e ilo oi. Praise God. Na o le atua e sila fia. Ta penanga le a fina. Longo toi teimi na mai ai. Tata la noa i le whaifi au. Tata dolum tina malo na ainga. E ta pena masauni. Le toi ngasi tonga fiti ati oi. Ai ta pena. O le atua e lofa. Pena mai le toi a Israelu. Tusi muli mose te nome fai mai le tua. Mose fai a Israelu. O te malalani malalani. Fai moli mau ia tau. Ai le sopo ia le mai o kanana. O atu le lumo whape naona. Fai mo lato. E mai la tana le tua. O tu nato luma le ola. Ma le oti. Le manuia. Ma le malaia. Ai fai mai le tua le fai upuana. Surima. Fai mai a ia o tau filifiri le ola. Ina ia ola ai oe. A toa ma lau whanau. Tangoa. E te nome e lu tosi fulu. Pa i pusuriwa tu talanga le tona whai a musi. Whai a Israelu. O te wale lagi ma lau lagi whai mori mau ia te o tau. O le asone. Nā te o luma le ola ma le oti. O le manuia ma le malaia. Pa mai no le tua. A ia o tau filifiri le ola. Ina ia ola ai oe a toa ma lau whanau. E whape nā le whina ngalo le tu. Tātou te oi whanata kwai. Tātou te whalongo le upo le tu. A se te au le langi le tona na fionga. Tātou te whalongo ai. Se ta pena i tātou ola whale nana. O le mana onga na le tua. Ai tātou spai. Tiri le ase otia. Le ase whanau mai. Aise. Mai polo. A ora wola wea te rusu. A ora wotia lo manuia le. Hallelujah. Ai sai manu ele uti. Tangata o tapena. Tangata o sauli. Tangata o iloa. E fina ngalo le tu. Praise God. Mai tu se alinga. Praise God. Muli nai na tu se alinga lus fulu. Hallelujah. Mai tu se alinga lus fulu. Ai po sulu na aulo foi. O na ocho tangata lua to mali. O tutulu mo le tua na fola le tusi o fola foi le tastus o le tusi le o le ola na fa sino ile o e na oti I me o tusi e tusa mala to ami pesca ama sino tanto famiglia wa vai foi le oti e na risami wa vai foi le oti mo seoli e sa oti sai e tai tasi foi o la to ma fa sino ina e tusa mala tau a mio. O la fo ina fo le oti ma se oni I le pafi, o le oti fa lua lea. Ai se kasi o le tusi le ola, o la fo ina lea I le pafi. Eska. O le upule le atua le la maina tono fata fai tau lama. O tono fata sa. Fai te le fa longo ia, ta heauni, ia I fa longo ia. E fa sinonga le tua. Hallelujah. E fa sinonga le tua mo wa. Fa sinonga le tua mo oi. Hallelujah. Ale metalo ia tatu loa o samali. Le filfilinga le vesta ta yami. Le va pe o fa sino atu ia tatu. Ai a veta yami sa no le leile. Le upo le tua mo tatu le ona. Ma do tolu tedi ne. E beta falongo le afionga le tu. Pa beta to yoni la moto pata no lo foi le noto tangata nu a toa mari. Ma tangata nu a toa mari. Ma
O le tau tala iai, tau tala i tangata o nu, mali o Israelu. O i tātou Israelu whale ngana, tau tala i upo le tō tai au nei. Mala tu spaia, o tu tū lumo le atua, o na fona leo tusi, o na fona le tasi tusi, o le tusi leo le ola. La me tusi le ola, tusi le ingo tangata, e le ola e whāwha. E whai mai, ai no le tusi le ola, o la fo ina tātou, i le pafu. Kia, whaman mia le toi leitai hapa, le ska. No tātou teimi ia, ai whaman mia toi tātou mawhutanga leitai au, ale te au na mo le tua mo tātou. E weisi poto Solomona, si le aso e otia, le aso e whanau mai. Si li tau le leia, i le sua au le lei, mai wai. O e tāpe nā le me, e tāpe pēna e oi, ke le whamoi moi le whaiwhiau, ke le whamoi moi lo kōrua, ke le whamoi moi seisi, e ke whamoi moi au ia ki oi manau kape nā. Hallelujah. Ale a fine. Te mahasani o tamā, o tina, o whamari ata li e le anuika, a longu pa fitai. O le tai aune, a vea le anu lo koto fine lea, ma le usole, koe tā pene seisi amutai. Nei seisi mea te muta tangata. Pa mai le tua, na oti la salo, ave angeni. Ai siana ave angeni, e mativa, ai matau le tua. Ai oti le maua, mai watanu, wa amu sia, ai sia. Mai Yesu, siana ngato te mola riuma, ai mau tongo. Ale whakoro na ora no wau, ko mai Yesu, e toi mau hai oina mola, le ola e whakapa. Samoa, a mangalo mai, o leo tai au nei. Ale upuna le tua mo tātou. Ta pena ia whelema ngā te lotua. Pena tā puaia, Salamoa ina. Ta pena nana o whainga malanga. A vele mariu le fine. Whai mura hapa, ma se amatanga fau ia tātou. I toi ta pena, pena whaia, e le nao tangata a tōu whaifi au. Ta penanga le, le langi lea, e le toi whabea tu. Whaifi au, o lo tōu taranga a tōu. E ai. Nā tangata tusi longa i o tusi le ona. E wala au mai le tua, o le ia mai whamahau. O lu whale maia, le fia o lo wani. Hallelujah. A whalo longa me ume whainonu, e ngata na leima maru tangata. A tātou ole ma lole atu. Tasi a tangata whalonga ia. Nā o le atua lea maro na hawa isu kia iso. Nofo i tuta o tau. A whewai au le ia mai whamahau. O whale maia fia o lo wani. Samoa, manuia le tua lia, malau whana. Manuia mo le tua lua, le a fine le. Nā ko se upu ua, le tau tamari, le tai upu le tua. Ia o le tua, tina fia lo roko tai au nei. Mo mori atu mo oi tina, mo ti akoro le kalesia, ma no whalo tai au. Malau ta talo le tua, ia sau whanga Samoa, i leo le whauma. Ai sea, ko se me tupu se me tangata Samoa, me tangata ma le ina. E o ino loto ai sea. E ama le tulu e whawai le tua. O whete loto ai. E au i loto i ati o le ama o atulu. O rato o tua. Ia whamileto le ita datu whawitana. Mato whawhi atu le tua le ita. Mapela upro mato o tua. Mato whalomo i ta mao e wheta lai mai. Au mese mato tangata le tua. Ta pene ta au le mato. Whamanuia le tua e ngalua. O mai masani. Ai mese lia mano whalo le ita au male ai. Whamanuia le toi ati la tau. O le viina foi ati ati o lo suafa Yesu. Amene. Amen. Ia mai se pati whaforia. O le sa mali le nā le tua mo tātou tanaka. Me foi no whafofonga i le toi au ngā i a whawhine. Au le upu au mai mo tātou. E anga i le foi fua le upu a le tua. E whai alama le mea o whina ngalo i aina tua. Wa ame i aina le sama. O le talo la i le tai au le mea. Yang le ya tu le tua i lo to whina. A usu mai le pese. Ai whata penga mai ai tua na u to sila u tu tau ni mai na fo e tātou o lame.
ele pese solo mai e tua sa via sai io ma solo mai ai de tanto quanto fa solo e a mai le pese o suina e la felice ya mai ono suina pese ya ono sole male tanto wanta fa solo to e mata mai moai yon sa afinga ya mai se foi o me alo fa me alo fa inai o ie e tua ya o soi fu mai o ie la nonne musaya Creo que o fanga nga fa for small for me money. Ka mau ke pakakato ata fa. O maku he ko gringo ko susai o Williams Flow. Le mai ki mo tu tonga o sete o palomolomo. Mo patata o takai fala ki Nava'a, Hamoa, Tuala for Williams. Good morning to everybody. My name is Williams Flow. I am, obviously for those who don't know me, I am Tua Sabili's Tongan brother. I'm here on behalf of my family, extended family. Present today to pay our respects to
sister, my auntie. I love you. My sister, love you. I'm here to pay my tributes. I'm about to play a Tongan song. It's a Tongan song of Thanksgiving. I know during these circumstances, although we mourn, we give thanks for the life that Arlene had with everyone, and I know everybody holds on to sweet memories as well. So, my sister, I love you. I love you, and I hope you know that I love you so much. And I've told you that if there's anything you need, whenever it is you need.
think I'd leave your side, baby? You know me better than that. Think I'd leave you down when you're down on your knees. I wouldn't do that. How dare you? You're right when you want. If only you could see into me. Oh, when you're cold, I'll be there. Hold you tight to me. When you're on the outside, baby, you can't get it. I will show you you're so much better than you know. When you're lost and you're alone, you can't get back again. I will find you, darling, I'll bring you home. And if you want to cry, I am here to dry your eyes. And in no time, you'll be fine. You think I'd leave your side, baby? You know me better than that. Think I'd leave you down when you're down on your knees. I wouldn't do that. How dare you? You're right when you want. If only you could see into me. Oh, when you're cold, I'll be there. Hold you tight to me. Oh, when you're low, I'll be there by your side, baby. Oh, when you're cold, I'll be there. Hold you tight to me. Oh, when you're low, I'll be there by your side, baby. O nai sa a whiwhinga nā a o soifua mai o ia o tue mai mo i sisi. O la manon nei o le atu nai. Ui o le a whape nao na wha tangata lai na. Le aso na soifua mai ai. Le uma le aso le nei o tātou pona. A mai a lea ia o le so mai po lea mai mo le mau o tamā i a tiam. O le sa whape nao na la mafuta. Mai la mai te teimi na la mafuta.
e se yo o mai nei a fia fia no ne ki na ki ma pa mo. My name is To'asabili Lillian Telea. I am Darlene's youngest sister, and I'm just going to talk a little bit about her. So Peliseti Darlene Tuputala Fa'alinga was born on the 24th of January 1980 at Middlemore Hospital in Otahuhu, Auckland, New Zealand. She is named after my mom's sister, Peliseti. Now most of you may know her as Darlene, and some of you may hear her immediate family calling her Papa. It is a nickname given to her from our grandfather Waifale. It stems from the character named Suki Baba. And because she had a strong personality even at a young age, and demanding her way and crying if she didn't, our grandfather Waifale called her Suki, and all the rest of us called her Papa. Darlene is the third of 5 children of Pisone Funga Tuputala and Lilia Beritia Pepe. Even before birth, she was strong-minded. Darlene was actually supposed to be born in December of 1979, but she refused to be born until she was ready, and Mom gave birth to her in late January of 1980. Things I'll never forget about Papa is her anger and her love. These two things go hand in hand. When she's angry, her wrath is a force to be reckoned with. But as fast as her anger appears, the faster it disappears, and her love seeps, flows, and is deep and strong. I'm grateful that despite her short 44 years of life, she had made an impression on all of us. And I'd like to believe that one of the greatest lessons we could learn from her life is to allow ourselves to be angry, feel pain, do it fast, and do it swiftly. Because time is the most important and expensive commodity in the world. Once it is spent, there are no takebacks, there are no refunds. When your anger is done, love the same way she did, as deep and as wide as the ocean masses, with both arms open. On behalf of my mother, my siblings, and I would like to thank you all for all your love and support. We know as her family, we haven't just lost a wife, a daughter, a cousin, a mother, or auntie, but you all have all lost a great and memorable Darlene who will be greatly missed. So thank you so much for coming through, showing love, giving our family support. We greatly appreciate it all. Thank you so much. No, ai ngā mateta, pere kāresia ia. Pere koe mo ai ngā lua ia. O mai masani o tātou i kotu ai. Wāre whamna tuina o tō tēnu. E seti tā rei whārima. Ioi mā mawhtanga. Nā matan mā mawhtanga i tausanga lua awhi. Ia. Ele i se mawhtanga i se lau sing. Ele ngā fui ngā loa mawhtanga. Ai, o mea lea o te roa ia roto rua. A ita roto rua. E o te nofo le lei e whātakitari se ia umaro naiti. A umaro naiti. O no whai atu e roa lai. O uma. Ai nau walu le nei o lang. O mai. Ia. Te leo te nisa
Sa iai whanma. Tere whai au taimi e whai mai au e awhi nei e whafu. Mana o i lea mea, mana o i lea mea. A lai au te i loa, wale eisi me e mawhai o na tofo. Wale le lei o na tofo. Ia, ai tau whai pe ama ua. E tele au taimi o te whautu e si o tōrua. O te taimi nei, ai le te tele mai. Tu ulo whātua tua atua i le tua. I mo ia o leo kei i a ki oi o atafu. Au na o oe lava ma le atua. Au o whai au na o wala au i le atua oe. Ara. Au e te toi po pole lava ai se mea o lo iai o ni pili o mai ke manga e kukou. Po se a se mea de ai. Au o ni wala au i le atua oe ara. Aso se fufitu o apelila. Ne tsar se fu. Sa wai. O tau whai e toi au mai on ian na ia ne lawe le au au le la mona i na lona. Lona nganga. Au ala au e loa le tina ma. Ma si o tua fini. Ai ui lea. O laua wala au e lea tua na ia. O tala noa fo isio. Te maa. Ia e whai mai. Ua e sero ngā whara mona. Ia o whai aku ai. Lopo wa lako lau a whinga e whako whai e ki oi. E whai mai loko mai whia sau. Pea koe whakan. Mau ni kongu i au koe whai a koe la ia. Ai e o whai aku ia oi. Charlie, o wahara. Awa ni mea ia. Kalo mai o kou. Molo ngā e sau. Lo ngā renga i na whai. Sio wainga. Sa tausi mai a o ia au mai. E o ke ngia fo i are kausi mai. Ai mga o lava o ia e ia ai kausi mai. O ngai eile atu mo maa wako e whanma. Ai whai member fo mai. Pe e fua o pauna, e fua e mamawhara o kōrua i a kia pai mera o kōrua. O mere mai a ai aru ar kingo oe. O ea oe, ai mo kausi mai, o le wha mo koe a fua kausi mai. I me ai a mai. Ia ai ui leo. Ma ua ia journey mara o kōrua. Luas fu wha. Tausanga o mamawhtanga. Ma nofo i tausanga lua awhi ma lima i a September. Ia, ma mawhtanga ia e aloa loa i a so furukai. Ai, le alofa o tai li. E le whapea winga le lofa whapiko o so ngā alofa. E alofa tai li i o ngā wou, ai whasisiri la o whatoli i si o na tina o so i fua mai, o na uso, ia, o na mami, o
ngā mai ia, ko se mea e maki o ai, ngā o ai vidi no tina. E ua na mai foi o mutua, tina rai, alu whanma, alo whai mai ake au maki o e asi alo ki ngā whanma. Ia tia o lava ia, o nei mea uma tato mafuta ai, tato wā ai ai. E re ai lava se mea siri atu i lore alofa. O lo alofa, e na te uwhi uwhitia uma ia mea uma. O le alo ita, o le alo le fia, o whanua noa, o le alofa lava, e uwhi uwhitia uma ia ne mea uma. O tuana mo tātou ia i tūpā mālosa, alo lofa i tō taitu o mu. Awa e tātou rei loa taimi, ma rei tū la, wala awai e rea tūa talati. Ai e lofa wha maori, awa e te alofa wha atafa. Awa e ai alofa atafa, e wha atafa mai fo, tina e te oto. Ia mea e, lofa wha maori, e ai rama si mea siri atu i lo le alofa. Awa e, o le atua, e na whai e tātou, siri o nā lofa i ati tātou uma, ia la le na mani e Jesu, ono e tungi ola ma tātou whānau. O sia o mori mauna i ati tātou, ne tai au, e si mori mau ia e paulawa mea ia. Wow, lava foi kaku mari i roi maki, ka uronga, kaku koe whenua i fo, lunga ea ia, o lunga foi a Facebook. Whaftai lava mo le avonoa. Ia le atua. Amen. Whaftai, e ua whaafonga i mōi maua. Ta mā i atiam, o le sa ngā futa, ma tā li, a soifua mai. Ia. E loa i le mone o tau tinongo le alofa o le li lea. Pe ale ali Amerika, ai nofo pe nisi. E ma ai le tu mamau tali. Mori atu le whamalo, whaatai tiang, whaatai fo ile. Ana le mane alofa i atali, ia a whapena o no goso ai. E tu le sesi, tu esi Samoa o le lava tato teini, le whatua afa skutasi. Ia le osua mai le. Now, tadi, I wasn't rostered to be speaking. It's really hard for me. But I thank God for these are the two young ones of my children. The oldest one is still in America with his children. And Darlene was here with us as well. Yeah, just like what Joa had said. And also Darlene's husband. I'm speaking in English for the benefit of my Tongan friends, my Tongan family, and also Darlene's friends, families gathered around here. She used to work and also school. I thank everybody for coming today and be a witness of my daughter's life. Just as they said here, in our family, we have ups and downs. We go sideways sometimes, but mostly with God, with us, leading us. I ask my children to go forward. Let God take our hand, lead us to everywhere we want to go. So when she was very, very ill, I said, just like what my spiritual father
Pastor Angeli, Sale Salamona, Yafaya Belfing, Malo de Devon, I agree with him. Let God deal with it. He has already had plans for our lives. We might be strong now, but later on, tomorrow we get sick. Tomorrow something coming our way, and then life we'll be facing the life to say goodbye, and the death will be lying like this. So we've got to get ready, but thank you for God's word this morning. It's really a big word that touches my life. You know, my children, 5 children, were all born in New Zealand. They are Kiwis. But we went to America in 1990, and they were raised in America. We came back 2006. Darlene didn't want to come because Darlene was loving her husband. So, 206, I said, 2006, yeah, I said to their father, well, I don't know about you guys, but I have to go back to New Zealand because my mom is living. She's the one that raised me and took care of me with God's help. I'm happy that I've been in America for some years, but mostly in New Zealand. So, and the dad came with me. We, just like what Elder Pastor Solomon and Nani was saying here, we were fellowshipping, we shared God's word, we have laughed, we have cried too. This is the life that we're living in this world. And yeah, I think with my husband being a pastor and serving God, all of his family was so shocked. Because somebody that don't know anything, God made him to know about him and know about the Bible. And we were pastoring since 1999, and he passed away 2012. We were still serving God. So I'd like my kids to be like that, follow their dad's pathway. Well, even though they can have friends whatever, but listen and obey God, and God will take your hand wherever you want to go. God will take the steering wheel and lead your car according to His will. Well, I don't want to say much. This is not about me. This is about my daughter, Darlene. I'm missing her because even though she was sick, she's always driving by herself, even though she was told that she's not supposed to drive. Coming from Howick, where they live, over here to Ashley Avenue in Mango East, is always there. And she can bring some food for me. She doesn't bring Tiamu or their son, some popo, always drive by herself to come in. And before she died, on Monday, she called me and said, Mom, I know you're very, very ill. Stop thinking about me, I'm okay. But don't eat any more apples. Don't eat any more tomatoes. She was talking about the stuff that's causing the illness that I had. But now she's called, she's taking both her illness and my illness. So I thank God for that. I'm okay, I'm strong. I'm just crying now because this is the last hour that I'm going to see her, and she'll be gone forever. Well, with my agreement with the Lord, I will see her again in a better life. In a better life. All of us. But just take what the Bible has said today, what the sermon was about. Always lean against God. And let God take your hand. Live the righteous way of life, and you'll be blessed according to His will. Paman we telele tu kako ai nganika yao. Tonangi mauso tonala tina. Especially I want to give my thanks to my pastor and his wife, Pastor Sandesa, and Moana, and
ni tasi te moana. Also to elders, Pastor Solomona and Palitua, Lani Marina Solomona. And I want to thank you all. They came here to be his wife, but she's not. She's ill. But God made it a way that he's good. Pastor Tiapete Namulaupu Faku, sitting right here on the side, praying for us today. Thank you, everybody. If I didn't say anybody's name, just take it. I thank and appreciate all of you guys that came here. And we are from God. Amen. Yo te tonu ua mai ali tanto por kalani fatu na nei na mo tara ai e se fai fo se fam talang e te mafutanga fo I male a fine se kasi fo e fa na o fa pe na malau I ne tu e le tele ni aso na mafutai mai kasi lama pe lua pe tolu fo I tau sanga ya sia tuai si panga fo I tau ni na fa pitoa o inai mawai le mafutanga mai. Ai sa mawal mafutanga ina ua amata o na whatotoni e tulango mai o tini. Awa sa mafatia malangone e ia le tingao le neo ma. O inala sa pasau-sau ai se upu ma se tala a o le afionga le tua e tō matau wha malusia I pēr lonu wha moe ina ia baba ai I le tua. Le ane peina o le sābali le taiao le le moni e tau le leia le matano fio tangata I le tino le me. A o le whaatulanga ina I le tua o lonu whina e siri e tua ine aso e a mi ai o e maa. Ai siala o sila fia e le tua e le whaapapau lava se soifua ma se ola I lalolani le. A ua whaatulanga I le tua mea siri o mea le lei e ala I lana fio. O fionga I a le tua sa tau mawhai I ai I le awhawhine a o ta onto o lo o mo o mia se whaasautonga ma se malolonga o no ti ngā o ma. Na mawhai o whaasoa ma talanoa ia ma o mai fōina tana whaafitai o ia langona le pa I ato le ananga. O lesi fōi ma whitanga I no to e asia na talanoa I le tāpinanga I no wama ai atua I o manatu o le tangata I lo whingalo leo le. O na whaasoa le ia tāpena ma saunu le anga I le loa le tangata le teimi o le. A o lana whamitalanga, whaafitai na wapasta o saunu. O le ala ma le teimi le whai o le whingalo le tu. O saunu o te alu ma te wheoa I molo tu. O le mitanga nā I le tai au I me. A wawa o mautina. Ia ua o mo na whaile la whia ngaina. Se I wāna ngā. Le anga o le porkalame a le atua. E te tau o tātou wola whapa I eini. E te tau o tātou soifua wha mamaina. I le awhionga wa au mai e le atua. E lima te ingai a tātou wā mio e pian whaalongo I e tai au I me. E whamasino ina I tātou le langa. O na tātou wā mio. So whamalola whaafitai lia. Whaafitai fo I le uso. Whaafitai fo I tuangane. Whaafitai fo I toa lua. Ia ono le mawhitanga mai e. Tātou whaafitai ia le anga le leo le tua. Mea lofa na wha mea lofa I nai. Na manui ai nisi o wō ma a inga. Ia a whapena o soifua mai ai. Le wālu. Ia tātou talo I le tua. Ia whaia lama whina ngalo le. Ia lewa whaafitai a te fo e tina e tu sai fo I ma tātou mawhitanga le tai au. Ia o a whionga nā le tua o laulau hina mo tātou.
tau ne ia na lue atu le ngāngo le tua. Ia e so soani ai soifua ma tau mawhainga o tātou soifua pale angani. Ia a o tātou iai i le nei soifuanga. Tau ne ia whamania mai le atua whaaftaitiam. Tai mo moni mau tele fo tele mafuta fo matiamu tala noa ma whaasoa. Ia lea ua i ua alo na le nei ma lo na lo fashion tōrua. Ina ua maliu maamu o i e o tala fo ia noa. O ai sesi tilo iai fili ma le atua. Ina ia whapena ona manu iai lo soifua. Ia le au suina le pese ale. Au fili pese. Ia on whai mina leo le tātou mawhitanga i talo. Ai e whamanu ia tele le tua. Ta mama tutua, tina tutua, mare lolo le tātou mawhitanga. Ma ia o aina na lua. Ia whapena o nāma le nei le tua ia tātou. Mai fo yo lo nganga wala ngona ai o mato ma fan ai de tai ao de nei o mato a o mato ai to e saudinga o le tina ya fa fine o se to lua a o se wo mo mai
Yo mātou tangata I le tai ao lo mātou. Mātou te tui nātu le apa ma le whaaloalo I ate oe. I lau lava wha masinonga lo mātou atua. Ai mātou te whawhetai alo wanga le lei I mea lofa na e wha mea lofa I nai o ia. Ua whai ia malu I tau I o mātou te nganta o soifua maola pea. Matutoe lungo le nefunga I le ele. Ina ua mātou whaalongo I moli mau sao lato moli mawina lo mātou atua. Whawhetai tele lo mātou tamau. Ia tu mau atua le mi inga I atu oe lo mātou. Le atua o lo mātou te talo. Aua nei mawaelo wa nganga ma lau au aunga. Al tina ma le whanau. E mai se fo il pai o ainga na lua. O le tamana la mafuta tama I antiamu. E mai se fo I o na ainga le atua. Malanga mai. Ia idanga le dei o lagu fio lo mātou atua. Ia mafuta mai wha manuia I o tangata o mātou ia I le tai ao lo mātou I. I o mātou ta ape ma le pa I mai o le mana o lo wanganga I o mātou wanganga. E la ngona I pea le mawhanwhana ma le fia le fo iatu le viinga I atu oe. Whawhitai o mātou atua tu inatu, toe sauninga ma paenga umo tu toe o lona mawhitanga le nei tino lo mātou. Ia nganga le mai no nganga lo mātou. Tua whamanuia I o tangata. I le mana suafo oe ke riso. E li o le ola. Nei o le whapabau lama. Amen. Ma amen. Ia, o le atu le whapte tele. Natu o leo le awhata benga le moli atuino o lon tino. Ia le awa ia. Tua sauninga mo ia. Ia malenganga ma whawa lau whawhitai. Sorry, we're just like trying to figure out what's the next steps because we finished the service earlier than we had planned, which is fine. We're just trying to check with the directors, the funeral directors, what time we'll be leaving here. But for those of you who are questioning what's the next steps, only a few of us, the pallbearers and Darlene's husband and I will be going to the crematorium. And her Aima reception will be at Mama Sila's in Otahu at the old bus station. And our seating begins at 1, so there's quite a bit of time. So what we're gonna do, we're gonna keep playing until, okay, so we're just gonna have some music playing until 12:30, and then once 12:30 hits, if we can get the pallbearers to come to the front, and then we'll make our next steps. Thank you. If anyone has any questions, please let me know. Oh
This storm
Why is